Cara ubah suara di CapCut. Dan suara ketiga. Stop rekam. Nah, di sini kamu bisa ambil mana yang bagus dan mana yang enggak. Caranya gampang banget, seperti biasa. Diseleksi track audionya, dibagi dan dihapus buat audio yang enggak perlu. Nah, kalau yang bagusnya kita geser ke depan. Sekarang kita kasih efek biar suaranya beda-beda. Cara kasih efek audionya adalah pilih efek, terus pilih efek yang kamu suka. Kamu bebas kok kasih efek apa aja, kamu bisa coba satu-satu. Kalau aku sih senangnya pakai efek manis dan efek remaja. Kalau yang ini aku kasih efek remaja.